hermano, no puede. Viviendo, Los chicos de Jordan tienen más armas de corta, ¿eh? Tienen más armas de corta, pero recuerda... No, estamos iguales, andan parejos. estamos iguales. 2 Vector y 2 casi me Deagle. caigo. Y 2 Vector y 2 Deagle, crack. Creo que se hablan y dicen, mira, solo 2 Vector, solo 2 Deagle. Aquí Tal vez el que falle más tiros es el que va a perder, ¿eh? Exactamente. Si aquí le mete el primer Deagle en la cabeza, como hacker, así se pone insano, Cuidado, que rápidamente lo quiere confirmar. Cuidado, aquí le partió la... Eso sí fue un tiro espectacular. Hermoso. Con Deagle parece que nadie lo para, hermano. Otro más. ¡Ahí está! Increíble, Aquiles. Hermano, no puede. ¡Aquiles! ¡Increíble! ¡Aquiles! No puede ser posible. Aquiles, insano, bro. Increíble. ¿Qué? Hermano, no puede ser que estoy viendo allá en la esquina a la derecha, Bueno, hermano. Juan Es lo que Pablo. yo creo. No, Es a lo que, hermano, lo que está estoy aquí viendo. por abajo. ¿Dónde, bro? Allá Allá. de la camisa blanca. Es a lo que Es a loco. Es más pequeño que Yankee, bro. Sí, bro. Gente, primera ronda ganada por parte de Nahuara, como que siempre la primera, ¿eh? Siempre la como primera. que es mejor que usen solo Digger, hermano. Hermano. No Es usen que otra Aquiles cosa. es el rey de la isla, bro. Hermano. Cuidado, pero que miren que los chicos van a comenzar a rusheo. Cuidado que ahora tienen armas diferentes. No, cuidado, Aquiles se regaló, hermano. Se regaló completamente. Lo confirman rápidamente. Qué mala jugada ahí. Qué mala Se jugada. metió de frente. Creo que fue que le falló la pared, hermano. Creo que le falló Sí, la pared. porque lo tumbaron y Se apenas vio se como puso un la pared, pues. agacho, después se puso la pared. Tal vez sea Cuidado, su mira pin. cómo rompen pared ahí, hermano. Qué, Qué manera, buena. ¡Ey! Hacker le No. parte la cabeza a Back, pero Ok. lo tumban a él, 2 para aunque 3. lo confirma y cuidado con Kader, Ay, hermano, ahí como te meten los tiros, hermano. Sí, te asomas a penita y te vas en la vida. Sí, bro. Ok, lo que que va viene el rush. rushando de una vez, cuidado, Neutro, tienes que ayudar aquí a Kader lo bajan. El Lo baja X-Boy Neutro. que está enfermísimo, hermano. Y mira cómo tumba a Tursin y se empata 1-1. La verdad, No, Comienza le el vienen rush aquí intenso todo. de parte de Tursin. Cuidado que con Tursin rompe Tursin. pared, aquí se va para atrás, hermano. Eje. Kader baja a X-Boy, ¿será que lo confirman? Dime que sí, porque ese tipo está enfermísimo. Aquiles que salta, Uy. Aquiles que rompe a Tursin, Uy, casi casi. que lo mata. Uy, Y 2 está para 2. 2 para 2, 2 para 2, pero para Back 2 y está con muy mucha tocado. vida, Y Neutro baja a Tursin y Cuidado, cuidado. van a crack. reviven a uno de los jugadores. Creo que reviven el X-Boy. Back Cuidado, está vivo. Son 3 para 2. Tienen que tener cuidado. 3 para 3, 3 para 3. 3 para 3 porque logran revivir a Aquiles. Pero está todo con poca Bien, vida. bien, Aquiles bien. tumba el X-Boy. También lo confirma rápidamente y son 2 para 3, No. 2 ¡Ay! para 3. 2 pa' Hacker baja a Back y quedan 3 para 1, hermano. 3 para 1 rápidamente se lo ¡Ey! lleva. No, Ojo con el hacker, no lo celebren, no hay que celebrar. Ojo con el hacker, Calma. Sí, son Oh, buenos, claro, muy buenos. Buenos jugadores, muy Son buenos. buenos. Lo mismo decimos. Esta crack que está por ahí. Aquiles con 4 kills. Naguará. Le parte. Uy, se No. hace la doble Back, hermano. Pero llega rápidamente Neutro a revivirlo y cuidado, que se motivan y ahí Oh, está. Hacker Hacker le tiene- partió la cabeza a uno. ¡Uy, no! Tursin tumbó a Hacker y son 4 contra 2, Pero ahora son 4 solamente queda contra Aquiles. 1, crack, queda Aquiles y Aquiles se va a morir, hermano, efectivamente. Era obvio. Se metió por el medio Aquiles y Back bajó a 2, hermano. Es el momento en el que empiezan a caer, hermano. Uy, qué Cuidado, escopetazo que le pueden dar a Hacker. Cuidado que Aquiles está a un tiro, crack, anda sin paredes, lo han bajado. Back lo reventó y son 4 contra 3. Se mete Jordan sin miedo. ¡Ey! Jordan que fue tumbado por Neutro, que también bajan a Neutro y cuidado, el X-Boy se mete Mira, sin miedo mira. y son Dos 2 pa' contra 1, 2 contra 1, crack. Está Tursin Hacker, por ahí. Hacker. Hacker bajo uno, queda nada más contra Tursin, hermano. Ojo, que tiene más vida que Tursin, Tiene más vida que Tursin, se lanza, hermano. Vamos. Hacker se la va a llevar. Hacker la va a se la llevar. lleva. Hacker se la lleva. Increíble. Yo te dije que estaba loco. Vamos. ¿Qué hizo, Yo mano? te dije que ¿Qué estaba hizo, loco, mano? Hacker. Como que me voy perdiendo el toque en las clasificatorias. Eso me crees? pasa a mí, sí. No, Otra vez Aquiles se regaló lo que no entiendo. No entiendo cómo es que se mete de frente. Y le hace mote, hermano. Ojo, Ojo que empiezan a burlarse. Back confirma Kader son 2. No, son 3 contra 1, hermano. 4 contra 1, efectivamente. Neutro contra los de Noise. Y se va eliminado rápidamente, bro. Y le hicieron emote a Aquiles, Yo no voy a decir más Cuando le nada. hacen emote a Aquiles, ¿Sabes lo que pasa? ¿sabes lo que lo tiró el El X-Boy lo tiró, hermano, porque ya se metieron por esa parte de ahí. Y cuidado, que Neutro está muy mal.
esa pared para rematarlo, pero no pudo. Ahora sí lo remata rápidamente. Son 4 contra 3. Buena. Aquiles le falló el levantamiento de mira y por eso bajaron a Keiler porque no pudo tumbarlo, hermano, y cuidado, Ojo que le comienzan a reventar al jugador llamado Back. Le reventaron todas las capitas. El X-Boy también está tocado. Turcin que se mete, hermano, pone la pared, pero lo rodean. Contra 2 contra 1 y se queda nada más Aquiles. Y creo que Turcin estaba haciendo emote, Sí, Turcin estaba haciendo emote al final. Cuidado, Sí, pudieron haberla bajado, ya que son muy Esa buenos. pared fue muy buena, bajar tiran a a Turcin, Turcin. pero rápidamente el X-Boy revienta a Hacker por bajar a Turcin y está solo Hacker, Y Turcin lo van a revivir, entonces otra vez. Aquiles, como que Aquiles se vaya de ahí. Aquiles, vete de ahí. Buena, Aquiles, vete de ahí, pero pero tiene gente por reventó detrás. rápidamente, pone la pared y creo que salvan al Hacker, Bajaron a Neutro, pero puede salvar al Hacker rápidamente. Lo salvas, crack. No puede ser, el back, tumba a Killer, nada más queda el Hacker y Aquiles contra 3 ¿Y de logran Noise, revivir al hermano. X-Boy? No creo, ¿verdad? Sí, No sé si lo van a revivir, hermano, no puede ser que sí, o puede ser que sí, puede ser que no, pero cuidado que Aquiles lo va a matar Eliminado. y se murió, hermano. 5 a 3, 5 a 3, no sé qué está pasando. Nosotros vamos a ver si logran revivir a Hacker. Ojo Ahí que está, Buena, tumban a Keiler. Back, tumban a Turcin. Buena, Muy Keiler. bien, quedan ahora, cuidado, que Aquiles, Tienes Aquiles. que bajarlo, si no lo bajas, hermano, cuidado, Son 3 contra 2, hermano, sí se Aquiles. puede, Sí se 3 puede, contra sí 2 se puede. Jordan que y usa no los van a AW. revivir, no los van a revivir. Parece que no. No, hermano, bajan a Aquiles, hermano, lo dejó a un tiro. Nah. Aquiles tenía que aguantar un poquito más. Está a un tiro LX Y van a Boy revivir, y va a revivir a Buena. Turcin, pero Killer baja a Jordan y van rápidamente para allá, Rápidamente confirma las kills. 2 para 2, 2 hermano. para 2. 2 para 2, hermano. Y cuidado, cuidado, te la juegas, crack, te la juegas. Esto puede ser de cualquiera. Tienes que ganar Nahuara aquí sí o sí. Tiene que ganar juro. sí o sí, Es hermano. un momento crucial de la partida, hermano. Es que pero, no, ellos no tienen nada. Ok, confirmamos las kills, vamos a robarle las cosas. roben lo Confirman que Aquiles necesiten. también. Le roban Ok, todo. pero vemos que Turcin no te da el 200 de vida. Eso puede ser clave y puede ayudarnos un montón. Se está curando ahora. No se puede curar, se hermano. puede curar, Tiene vida, parece que No no tiene tiene vida, más, tiene hasta vida, ahí. Le tiene dan vida. 2 en la cabeza y lo matan, crack. 2 en Ok. el cuerpo y ya. Ya pudo ver a uno, creo que vio el X-Boy. No sé si lo vio, ya imagino que también sabe que Boy viene. Ahí viene, le hace la técnica del emote, se le sale, le aparece, comienza a reventarlo. Vamos, Hacker, vamos, Hacker, vamos, Hacker. Acabamos haciendo daño, pero No. casi tienen a Keiler, van a tirar a No, Keiler. dejaron a un tiro a Killer, hermano. Y Y el ahora X-Boy lo mata, pero Neutro puede. Neutro puede, puede. crack. Tiene que bajar rápidamente a Turcin. Y se lo lleva a Turcin, hermano. No fue Turcin, fue el X-Boy. Fue el X-Boy. Se lo llevó, hermano. Se lo llevó el X-Boy. Va 6 a 3. Nos están viendo en el directo de Nobru. Así es. Entonces quiero que demostremos de que tenemos más que esto. De Con que la podemos triple dar de más. Aquiles está demostrado que tenemos un nivel muy alto, pero le hace Claro. falta que ganemos Claro. la partida, crack. Esta vez Aquiles se pone ahí porque sabe que Back se mete por esa parte sin que nadie lo escuche. Y faltan 10.000 likes para los 200.000 likes. Y mira cómo Back piensa que está solo. Y no está solo, aunque ya puso pared por Aquiles, disparó muy temprano. Y ya le parten la cabeza al Hacker con el auge. Jordan que está desde lejos, pero fue el X-Boy. Y cuidado, Turcin que quiere meter cabeceros ahí para ver si mata. Aquiles la mira, lo sigue. Back que revienta a Neutro, hermano, y son 2 contra 4. 2 contra 4 y Neutro sale de ahí, ¿qué digo? Aquiles sale de ahí, Aquiles Vamos a puede ver, que muera, hermano, Sí, le parte la efectivamente. cabeza a Back rápidamente y son 4 contra 1, hermano, y Y se lo lleva Noise, hermano, el segundo bullo, hermano, como dice Segundo Yankee.